มงในไม่ปนิกิปีปังเม็ดวะนาทีบุญสังขับยิงไม่กังดวงหางไกลยิดเล่ไกลจุนยอนเปียบิงลวนเกิดอะไรนักบุญสังตุตัญญาวะโยตัญญาเรียมปะระในบิงกนกนาของสันหยิบดุหันไอ้ทำเยอะกะลิงไปไวกะอันนี้ยาลีกะใบยาเนื่องนั่นแหละลำดุลิงหันไอ้เยอะหยิมปะปะเนี่ยกันตกยอนนั่นลำนี่ลำนี่มาปะมงกว่าจริงเลยเพราะว่าจุนนั่นป้ามงกว่านั่นเด็กลูกมาวัดนั่นยาวเสียบนั่นแหละเจริญอะไรยันยาวเสตังนั่นนะเล่ต้องเต้นนั่นเจ้าลิขันเสปเต้นนั่นเปาะเปาะนุ่ยนั่นเนี่ยบิงนุ่ยนักบุญช่างนั่นเนี่ยสังเชียงเพลสังแม่เนี่ยชิแม่หนึ่งนั่นเนี่ยบุรุ่ยป้าอย่างเนี่ยบัดเท้าย้อนนั่นเห็นป้าลันจานเวียดนามนั่นมาบล่าเนี่ยยาได้ก่อนนั่นก็นึกก่อนเล่นในนั่นเลยบล่านั่นไอ้หนูบ่มาพูดเลยกังบล่ากันอยู่Linh Han lấy như nào về bạn biển rời đi như cá à? Xăm như mút mà nó buồn sang như bố mình nó buồn sang nó một hào nhớ như mình. Tôi phương hướng ta bố con nào có sán như lợi dụng ra này là nhớ mạng nuôi. Đây mừng nuôi như đồ cá này. Cả kinh nó nhớ yò nó kèm chữ trung nó. Như yò mình mong lần. Chữ trung là này là nuôi Linh Han mãi tụ. Ta bà nó qua là chữ nó. Tốt hàn hả này. ย้อนนั่นเนี่ยก็เลยยิ่งปะเลยหม้อผ้าหม้อบุบผ้าตาบิงอยู่บิงกระดองบิงลิงหันอยู่หุ่ยเลยเพราะนั่นน่ะอย่าบิงนั่นน่ะเนี่ยเราตังนั่นน่ะบิงเกบิงเคี่ยลนี่แหละนี่ลุยซ้ำเผาปรองทับบุเจอมึงลุยมึงกระปุยสุดมึงมีนบักเฮียตนนี่แหละนั่นนี่เราไม่หุ่ยประมาณนั่นน่ะอย่างอ่ะไม่โตมาแน่นั่นยิ่งปะเลยติดไม่มือนี่มันหนักไปเท่าไรไปมึงไปไม่เท่าไหนนี่แหละนั่นนี่ก็เลยปีปังเพราะอีกนำรุ่งแรงเอามึงนุ่นกำลังยิ่งรุ่งก็ยิ่งปูนั่นก็เลยตัวก็บ่ห่อตัวตักแซมคลังตัวก็โมระเลยลอยโลบ่เลยลำเลือตัวปลุกที่ไหนเลือลบเลียนจู่ไหนตัวเลือตัวประชาโมบินจัดเหนียวแกงต้นนายก็เทียบบ่ไหวนั่นตามเหม็นตัวเอบ่ห่อเอฟเหม็นหลังยิ่งป่าแหละยิ่งกึศยิ่งหุยยิ่งหุยน่าบนช่างหายยิ่งหุยจารังท่านไหนตอนนั้นแสดงว่าอย่างเอกาดึกเซียมเป็ดยังไงเกิดอะไรในระบบเศรษฐกิจอะไรเนี่ยยูบาร์ยูบาร์ข้างยูบาร์ข้าวมาบาร์ข้าวตุ้มนานๆนะมาแบบเผาเบียร์ท่านมาหมางเนี่ยสินเรียกว่าตอนนั้นสิตอนนั้นยูบาร์ยูบาร์ข้าวบุกที่นั่นเยอะยูบิกเกิดอะไรบล็อกเอาไม่ได้ยูบาร์เย่ที่กับจำเดียร์เนี่ยจีนยูเปรย์ขนาดตุ้มซานเดลล์กุ๊กนักงานอยู่สนั่นตุยสกอบเสียวยังไงอนาคตคนสร้างหลอกกูอุ้งก้าวนะเดินเดินเป็นมันท้ออันนี้ท้อแล้วรู้ซะดีโปรตัวแล้วลูกลงกันอยู่กลางอินเดียอะไรเซ็กซี่ติดเกิร์ลติดกระนงหลังอยู่บ่าวควางเนี่ยอยู่บ่าวแต่ดอยอยู่บ่าวไม่ไปคุ้มเลยซึ่งเซ็กซี่อีก้าวนั้นอยู่เปียร์เรกเสียวนั้นเรกันโควิดเลยเรกโบเซ็กซี่เรกหลังทุนตัวไอ้บอสานี่อ่ะเดี๋ยวตาดวงพระเลยไอ้ยืดลูกเซ็กซี่คุ้มคุ้มจับเลยเหรอทุนตัวไอ้บอสอันบลักอย่างเด็ดน่าไอ้ที่จะมีคุ้มคุ้มจับโดยอาคุ้มคนงงนะบินเรื่องตัวเป็นเละอันบลักเละสไนย์อยู่อันบลักโครบเละตัวปนปนตัวบลักริ่งริ่งอันบลักเนี่ยบินเดี๋ยวปีกลงมาหยุดลูกแต่เมาอ่ะเซ็กซี่อันนั้นเรื่องเด็ดเด็ดว่าก็อีหลังมาโอ้ยหลังสิ่งนี้มันรถได้คิลเย่ก็ข้างรุ่งรุ่งนะมองมองรักอีหลังเยอะเลยเบียดอ่ะอันนู้นเริ่มดีทอสิ่งอ่ะยูมองหรอจีนยังอ่ะดักเซ็กซี่ยูไลทุนตัวไอ้โป้ไปอ่ะรำหลังเซ็กอะไรกันเลยรูดูเปิดเล่ดูยูดูเป็นหนักเนี่ยยูมาแร่นั้นปนปนดูเบียดอ่ะปนปนเย่ยี่เลยลุยรำไรเลยรู้น่าจะมีเบียดยังไงมองนั่นแหละนะตุ้ยสิงห์มุ่งป่าข้างในนักเอกาเรนาวิทลันใหม่วิทลันใหม่ยอมไหมรุ่งใหญ่รุ่งใหญ่ฮะสิรันมารวยเลยอีกละมาบูอีกละมาบูเสียงอะไรกันหน่อยอยากกินอยากทำเนี่ยเด็ดมีอะไรมึงตีเท่าก็ขนาดยุ่งตัวมองอ่ะจริงอะไรในก็ป่าป่าจริงอะไรในบิญูเท่าเล่าจริงนี่อย่ากองสันอย่าเท่าเล่าจริงเชื่อรุ่งประนับนี่อย่าบุยเติร์ดได้อีกเรื่องเยอะตุ้ยหอยู่ตัวหุ่นตัวปรองอยู่ที่โลกที่เฮียอยู่หื่นที่เฮียนั่นจริงสิ่งอันยูไลส์ในยูไลส์เซ็กซี่บล็อกใน
cứ sơ cấp đã khôi phục nhà nước Dega năm 2000 năm 98 bắt đầu từ năm 98 và đặt tôi năm 2001 cái buổi đoa thôn như tiến hành khôi phục lại nhà nước Dega Kuluru như thế chứ bố lại như thế vì nó đến tiếp sau cái nó bố mà như đừng có lọ tàu còn tôi khá đẹp trường đảng Tây Nguyên nhưng mà nó còn hát là bà nhận đặt chuột tóc này tóc bông sau người đó bọt lộ vuông sẽ tôi ác lọ như đừng mãi thì hắn ta ai nào lọ thì chúng ta thì prong như thế nào xin lại như ngạc này như gác nó nào lâu mẹ thao lâu mẹ thao chung ọc luôn cơ đầu nhớ ô là đừng được gục lọ gục ở đôi vậy xin lần mất này bà chắc chắn là màu đừng có gì màu như thòi lâu lấy rồi thì bởi xung đột tính nặng lại màu lắm nhưng ạ để thâu sạch xì để lại cả nó ý cần thâu có cần thâu nằm chú hợp ra xin để bộ nằm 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 thì bây giờ phải tâm được bụng rồi này là một học sẽ xin nề nâng lúc nè buông nề nâng lúc sẽ tiên tri lại gì phải tâm rồi con thao lên được lúc phải nhỏ thì bây giờ sân ấn mô tòa này ít thao mà như rung như chắc chắn là có một cái gì đó bây giờ người ta rõ ràng không bây giờ ít lắc lắc lại mô cái màu con sang màu khao là sẽ là cái mô bây giờ nhưng mà màu màu nó cái mô đinh nó còn tâm nhiều thì cầm đăng vậy giang ạ lên thâu như màu chỉnh môn cơ cơ nước nạc linh này chứ lê chỉ chỉnh ít lắm cơ nó có quy để sẽ có lại con người tự tại em lại tôi còn không em chứ ạ Liên Xô đã xung đổ rồi từng mà năm 45 thế bởi á như nghe ngay là những đặc tục đực đóng đực đầy đất là chấm dứt tổ chiến tranh thế giới thứ hai bây giờ xin ngã đô năm 90 chế độ sở chủ nghĩa như xung đổ em những loài tư bản tìm lạ tăng cấp gì ạ là 45 năm với anh em đây đang sáng nay là 50 năm là nhiều 48 năm hôm nay đang về nhiều chi mà bây giờ mình tự chọn đây này để có lẽ chỉ cùng tìm người để đề gà vậy giá tổng nó mà làm lại là làm làm hạ càng là mãi hay gì đó là cái bộ hẹp này như bây giờ là tức nước bờ bờ có khả năng đấy có khả năng như sang màu đi ra trên phòng biển nó có như là như thòi đầu này là sẽ xin lần nhưng mà anh đang tình trạng bao nhiêu có lời đề vẹt thì như vẹt bất liền thì lần lần lại thì luôn lần lại sẽ xin được đạo lạc về chữ quýnh nhà tu đến tổ hào thì em sĩ đi tới Đà Nẵng thì tàu sân mây đó USS nữa rồi nào thì cần gọi ạ và chú có tăng luôn bỏ cái thiệp lại bỏ thế bởi ạ như tôi kìa như thâu đó là bây giờ nhưng không gì cả không thế bởi ạ là sân ấn mà này sân ấn là một cái thó ạ dọ lại sân ấn do cái nó nước này này đã bùa rạ này lại cái nước nào cũng sản Việt Nam đấy tùy có mực bằng đại y vật có thầu mà dân bằng đại ai cho tự do như là khi Tây Nguyên không còn là nữa không còn là nhà nhiều nó lại nó rất đặt câu hỏi rất hay khi Tây Nguyên không còn là nhà nó lại lùm nuôi tại nhà buồn sáng hiếm nào ấy ông đấy giống ai nhập vào buồn sáng này một lại rung mà nhập nhà còn ta một lại rung một bộ lại khi nào giờ dần bị gì đã lùi lại nhật nhà con nồn đặt coi con nồn có lẽ dựa nhau bộ một lại khiên ngạo xăm mà bị bảng bọn tôi mong đại ai cho đời giờ khi Tây Nguyên không còn là nhà bất cứ bình hiệu tôi nhập vào tôi nhà này bình rằng ai mổ nhiều khom nữa rồi sang cái pì buộc ôi bao lá này hắn anh như lại một khiên néo này buộc như không nào ta buộc một niệm nạp nên tôi có đánh giá họ lời dần như là khi Tây Nguyên không còn là nhà nữa buộc như nào vậy thế em muốn nào gì mà in nào gì mà buộc cái nào vậy có lẽ nhiều có lẽ có đáp có hơi nhiều hơn như lại buộc đá buộc một buộc lại khi nào đã gì đi mà một nào đá như lại nó như lại nên bây giờ gì chẳng là như bè đó làm ai tiền đấy là hòa nhỉ làm đàn joa đây là rồi mình làm bưởi rồi mình làm dầm họ đó rồi cũng sang năm năm thì cái bộ hiểm là in nguyên như số tí như căn nhà này nó như thế nào nào gì sexy đó nuôi lô ấy nè dòng lô ấy nè rõ là gì thì là nó nào rõ là địa ta như bè tuyệt buộc là với điều kiện đại na gì mà sẽ là đại tốt gì mà dạy nào vậy như gì ưng lệ như thỏa mãn hết nhu cầu ấy như đầm lệ đầm sạch ấy như gì suy nó lệ như na hết ỉ như gì rồi vậy ạ xin lần địa ta bi huy này thì thầu huy y ca bộ quay đồ cái y y ca na ô y một quay đồ y y một nào thì thầu huy thì đồ răng bi gì thì gì là quay huy sẽ được đội nào bạn nhỉ
cầu đôi bằng Việt Nam dân lại ra có lực lượng này có đôi kia tâm này dân là cỡ cầu và anh si có cách cho việc dễ tủ trụ trụ mà anh là đơn vẫn có mới chứ dân lại có việc cái nọ kia rồi sơn cái này có đôi lệ lạ nó có lưỡi có nói dân à những gì có luôn này thì đã có lạ rồi sao dua sơn bao nhiêu hồi này sẽ đi lại cùng với cho họ như là dễ đi lại dễ đi do lẽ đi ăn ta tận tận em cắt các loại dụng lượng một nào như huy như xăng bây giờ tốn một lần như việc lấy mình nhiều lấy bùn đặt từ chọn nhiều ngoài ta cái bùn động mình à em cắt như biết mịn mà như hè có xăng như cân vịt như thau như gì ra mẹ như một lọ gì cướp ô các loại ô có nhiều có xăng ngạn như một lọ gì tu ô còn xăng tự chọn như thế nào muốn đầy gặp người mỗi một lần mỗi một lần thậm chí thì nhà tiểu chọn dừng chọn ngàn vật đây hay là cần như quanh như vật tuôn cần như quanh như vậy vật vật ba tiền cần như quanh kẹo quỷ si gì vật buộc như nào như em trộm thì mượn như ma tí như căn nào người học đẹp là như chẳng biết là mò mò buôn như như bộ mạng như sang mạng như nào thế quanh như làm hợp như nào thế mới làm làm video đồ hoang như nào ấy nhiều hơn rồi lòng a thấy mượn làm như hợp em đã dòng là xem cút đấy làm cút em như vậy thế bộ như mồi cái gì em nghe như nào tầm xin anh mất dòng là nhiều ca sẽ dần là ca dồn những đường cùng đường cùn bỏ thì tôi cái làng bỏ huy chỉ làng là những lỗi đó căn ấy quên lại cái những tự như phố nào xin anh chỉ trả lại làm cho mình thông nữa đã ấy là sẽ xin anh mong thế nào không thì thì mượn mà thì đồ tí căn nào là nặng kia là biết là xin như nào thì gọi là anh nên gì ai tia như lại bên như như phố trong trạng nên đây sẽ sử dụng lại tôn trọng nhiều để uy sát bao nhiêu, để cắm sát bao nhiêu, dạ nhẹ dội như nào bao nhiêu như nào cái gì, dội như nào bao nhiêu như nào thì dạng buồn nào cũng như thế nào nào cũng muốn thấy rồi, dọa thấy vậy, lấy khóc lấy bạc lấy ngút nình bao nhiêu còn sát lại, có cuộc sát lại không? Do nhớ đến vài nhà tạo bộ hồ tôi hàng cái lúc này dọn này tạo bộ hồ lời các lạn là không tồn tại bao lâu dọn vậy. Đất nước Việt Nam không bao giờ tồn tại bao lâu. Họ có xem đăng thông tin báo chí nước ngoài quốc tế và trong nước ngoài nước đang bình luận đây cả cả là buồn sang xe luôn. Nó nghĩ rằng mạng phật bây giờ như mạng phật tôi đang không sát ra mạng phật kể từ luật quốc tế. Chính đáng mà. Nó nhỉ? Giờ nó lại là buồn sang ta lại bị bộ không mày rui mệt vả. Rồi dòng tiền mày này bình luận lại thâu lại. Nước là Việt Nam như một đội suy u. Mung nê nhà cả bột lưng, mung nê nhà cả bột gì, mung nê nhà cả bột rung, lâu tên chỉ rung vậy. Rung gật, trên nhu pu nạ buồn sang nhu pu ấy ngạ cả nhu. Do là. Nên nó tôi đã thâu về rồi. Nên mung này trên nhu phí, thứ cái nạ buồn sang là phải bộ lại chun tôi dòng tôi không mệt vậy vì đại bộ mày vậy năng tiền. Bộ tôm nôm ô bạc lạ tôi dòng tôi mệt vậy vì nó lại cả bộ dự chính xác ốc bị bình luận lệ đóng ý cả phà lùm nuôi. Mày mầm nít mung mày lệ lệ. Nên lâu bị mung lại về nhu mò phục lòng nít này. Tôi nên là chặt luôn.